Фыййагдоны администрацийы сӕргълӕууӕг абон фембӕлд бынӕттон цӕрджытимӕ ӕмӕ сӕ базонгӕ кодта 2017 азы йӕ куысты хатдзӕгтимӕ. Ӕмбырды архайдтой парти Иугонд Уӕрӕсе-йы минӕвӕрттӕ, парламенты депутаттӕ Бокоты Эльбрус ӕмӕ Виталий Назаренко. Семӕ уыдысты республикӕйы фӕндӕгты хӕдзарады комитеты сӕрдар Солиты Тариэль, тарифты регионалон службӕйы разамонӕг Къуымӕриттаты Алан ӕмӕ Стыр Ныхасы сӕрдар Кучиты Руслан. Ӕрдзырдтой хъӕуы ӕппӕты ахсджиагдӕр фарстатыл. Гуырӕты Валерийы ныхӕстӕм гӕсгӕ фарон аз сын бирӕ бантыст. Фӕзынд сӕм ног культурӕйы галуан, рацарӕзтой сӕйраг бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты хъармгӕнӕнаг кӕм ис, уыцы бӕстыхай. Нуазыны доны фарста дӕр алыг кодтой. Цасдӕр рӕстӕг чъизийӕ калд. Йӕ бынатӕй фенкъуысыд газуадзӕн хӕтӕлты арӕзтад дӕр. Ӕмӕ тагъд Фыййагдоны цӕрджытӕ пайда кӕндзысты ӕрдзон газӕй. Хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг куыд загъта, афтӕмӕй ныртӕккӕ уӕлдай ӕргом здахынц туризмы рӕзтмӕ, аразынц ног социалон объекттӕ, улӕфӕн бынӕттӕ, санаторитӕ ӕмӕ фысымуӕттӕ. Сӕ фӕрцы ног куысты бынӕттӕ фӕзындзӕн. Фӕлӕ уыцы хъуыдыимӕ бынӕттон цӕрджытӕ не сразы сты, уӕлдайдӕр фӕсивӕд. Ныртӕккӕ сӕ фылдӕрӕн куыст зын ссарӕн у. Иннӕ райхалинаг фарста та у, энергетикон нозт кӕй хонынц, уый нӕ закъонӕй кӕй парахат кӕнынц, уый. Кӕцыдӕр дуканиты сӕ нырма уӕй кӕнынц. Ӕмбырды ма дзырдтой фидӕны рӕзтыл дӕр. Бӕстон цӕмӕ ӕркӕсой, уый та ис. Куырттаты ком у, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕппӕтӕй рӕсугъддӕр, уымӕн ӕмӕ мӕ ком уымӕ дзы ппӕлгӕ дӕр кӕны. Ӕмӕ нӕм бирӕ адӕм цӕуы. Йа мӕнӕ рынчындонмӕ, мӕнӕ сывӕллӕтты санаторимӕ. Алы аз дӕр, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ сӕдӕгай, мингай адӕмтӕ цӕуынц ӕмӕ се нӕниздзинад цӕмӕй бахъахъхъӕной, стӕй сӕ улӕфт суадзой. Уый тыххӕй нӕм бирӕ дзыллӕтӕ цӕуы. Бирӕ хъуыддӕгтӕ нӕ размӕ сӕвӕрдтам фарон, уыдонӕй бирӕтӕ конд ӕрцыдысты. Ис ма дзы фарстатӕ, кӕцытыл дарддӕр кусын хъӕудзӕни, ӕмӕ йӕ уадз ӕмӕ адӕм дӕр зоной. Алчидӕр загъта йӕ хъуыдытӕ, цӕмӕй тыхсы уыдон. Ӕмӕ мах куыд депутаттӕ уыцы хъуыдытӕ, уыцы курдиӕттӕ, кӕцытӕ нын цӕрджытӕ нӕ размӕ сӕвӕрдтой, уыдоныл кӕцыдӕртыл бакуыстам, абон сын раттынмӕ хъавӕм дзуапп уыцы фарстатӕн. Тынг нӕ фӕндыд байхъусын, цы хъуагдзинӕдтӕ ма ис ацы комы, цы сын ис бакӕнӕн.